Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Bapak Ibu kang sebayu kados pundi pawartosipun mugi-mugi tansah winantu kawulijengan kanthi kebak raos syukur saking laladan Jalan Indrokilo nomor 100B Gunung Samarinda sang doso kematigo MHz PT Radio Suara Pangabang ngaturaken pisungsung adicara wasiat kuno. Mugi katur wonten ngersanipun Kang Mas Mbak Yu para pepundhen sedaya saged kangge panginget-inget pangiling-iling dumateng ajaran-ajaran leluhur ingkang sampun jinpana ing angin jinandhi ngawiyat arupi tembang-tembang macapat ingkang saestu taksih ngewrat kathah ngewrat bab wejangan-wejangan ingkang tumuju anjog ing kautaman. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Kang Mas Bayu, mugi-mugi tansah winantu ing karahayon dipun paringi rejeki ingkang arupi kesehatan lan sanesipun. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu dumateng panjenenganipun Pak Momon ingkang wonten Jalan Borobudur. Ugi ngaturaken wilujeng dalu dumateng panjenenganipun Pak Budi ingkang wonten ing Penajem. Bapak Tapo ingkang wonten ing Disdik, Bapak Wisnu ingkang wonten ing Gunung Malang, ugi wonten panjenenganipun Mbah Kaji Slamet ingkang wonten ing Buntu, Mas John, Mas John nggih. Mas John ingkang wonten ing Cerak Kelurahan Gunung Samarinda, nggih ngaturaken wilujeng dalu. Ugi Ki Sujono Fatah Soekartono ingkang wonten ing Kelapa Gading ngaturaken wilujeng dalu. Nggih Kang Mas Bayu, dalem menika badhe amiwiti tembang inggal sasampunipun minggu kapengker sekaripun Sekar Wirangrong pelok padet gangsal. Lah wonten ing Sekar Wirangrong ingkang gatra pungkasan dipun sebataken kaya pucung lan kaluwak. Nah menika minangka dados sandi utawi menika sasmita sanepa bilih tembang salajengipun nggih menika tembang pucung. Tembang pucung menika kalebet tembang ingkang paling sederhana wonten ing keluarganipun Sekar Macapat. Kenging menapa paling prasaja sebab namung dumadi sekawan gotra. Tembang pucung sangat sederhana karena hanya terdiri dari 4 baris. Nah, lajeng guru lagunipun U, O, I, O. Vokal guru lagu itu adalah vokal akhir dari kata, akhir dari baris itu hanya U, O. Saya tidak menyebutnya sebagai A karena sebagai ini ciri khas dari basa Jawa. Basa Jawa. I dan O. Walaupun O nanti bisa juga berupa A. Nggih, kula wiwiti menika pucung kapendhet saking serat ulang reh anggitanipun ingkang sinuwun Pakubuwana kaping sekawan ing Karaton Surakarta Hadiningrat. Pucung laras Slendru. Kamulane kaluwak nom-nomanipun pandati satunggal pucung arane puniki yen wis tuwa kaluwake pisah-pisah den budya kepriye ing becikipun aja nganti pisah kumpul kaya taruni nom kumpul tuwa kumpul kang prayoga
kalih pupuh Sekar Pucung Slendro sampun kula aturaken. Kamulane kaluwak nom-nomanipun pan dadi satunggal. Pucung arane puniki. Yen wis tuwa kaluwake pisah-pisah. Kamulane pada awalnya kaluwak ya kluwak. Kluwak. Ya iya kluwak bumbu rawon itu. Kluwak. Nah, kaluwak nom-nomanipun. Jadi masa mudanya, masa muda. Maksudnya proses ketika si buah kluwak itu ketika muda gitu. Pan dadi satunggal. Jadi ketika masih muda itu masih ngumpul jadi satu. Pucung arane puniki, namanya pucung. Oh, arane itu nama. Jadi puniki itu ini. Jadi buah yang masih muda, kluwak yang masih muda yang masih berkumpul itu namanya pucung. Yen wis tuwa kaluwake pisah-pisah. Begitu sudah tua, kemudian keluaknya itu berpisah. Di pupuh kedua disebutkan den budya kepriye ing becikipun aja nganti pisah kumpula kaya taruni. Nggih. Menika wonten naskah kumpula kaya enome. Ning gandeng kaiket guru lagu kedah kedah wulu pramila kula gantos taruni. Taruna minangka dados gantosipun taruna utawi enom. Enom kumpul tuwa kumpul kang prayoga. Den budya usahakan kepriye bagaimana ing becikipun. Bagaimana baiknya. Penake piye penake? Penake turu. Penake turu. Enake mangan. Enggak jelas nggih. Terus usahakan bagaimana baiknya. Ojo nganti pisah, jangan sampai terpisah. Kumpulo kaya taruni. Berkumpulah sama halnya ketika buah kluwak itu masih muda. Enom kumpul, tuwa kumpul kang prayoga. Sebaiknya baik muda maupun tua tetap berkumpul, tetap bersatu. Nah, nggih kawan Mbak Yu, ngomong-ngomong tentang kumpul, nah ini ada kaitannya dengan idiom. Idiom itu adalah ya pocapan atau unen-unen ya, yang benar adalah unen-unen. Unen-unen dari wong Jawa. Mangan ora mangan anggere ngumpul. Nah, ada unen-unen mangan ora mangan anggere ngumpul. Itu unen-unen zaman dulu. Ketika kemudian zaman berubah, zaman sudah bergeser, maka yang terjadi adalah kualik. Ngumpul orang ngumpul anggere mangan. Nah, bukan mangan orang mangan anggere ngumpul, tapi ngumpul orang ngumpul anggere mangan. Lho maksudnya piye? Lah orang ngumpul. Terus terang, kakak saya itu ada di Jakarta, adik saya ada di Jakarta. Hanya saya yang ada di Balikpapan. Kemudian ada kakak Mbak Yu saya itu ada di Klaten. Nah, 3 kota terpisah. Orang ngumpul, sing penting mangan. Nah, kalau zaman dulu mangan ora mangan anggere ngumpul. Jadi artinya apa? Baik suka maupun duka dilakukan bersama-sama. Nah, sekarang diwalik karena kita sudah kabotan keluarga, kita sudah memikirkan keluarga masing-masing. Ya mangan ngumpul ramumpul anggere mangan. Ya suatu saat kita akan berkumpul menjadi satu. Ya, nggih. Kula lajengaken pucung ingkang pupuh 3 lan sekawan kula nyobi badhe kula aturaken mawi laras pelok. Aja kaya kaluwak enome kumpul basa wis atuwa dhewe-dhewe salebaring nora wurung
bakal dadi bumbu pindang. Wong sedulur nadyan sanakipun rukun aja nganti pisah sabarang karsa pribadi padha rukun tinuluta kaprayoga. Aja kaya kaluwak nome kumpul mbasa wis tuwa atuwa dewi-dewi salebar pating. Menika gara-gara guru lagune dadi kula dadi bingung. Nora murung bakal dadi bumbu pindang. Aja kaya jangan seperti kaluwak nome kumpul. Keluwak itu ketika masih muda kumpul. Mbasa wis atuwa. Nah, mbasa. Bahasa mbasa ini ciri khas dari antara Jogja. Yang paling sering dipakai itu Jogja, mbasa. Nah, mbasa padahal itu bareng, ketika. Nah, bareng atau ketika, basa Jawane bareng. Bareng wis atuwa. Nah, basa wis atuwa, bareng wis atuwa ketika setelah sudah tua ting salebar dewi-dewi akhirnya mencar nyebar tidak bersatu. Nora murung bakal jadi bumbu pindang. Ya tak ayal lagi akhirnya si keluak ini akhirnya menjadi bumbu pindang. Mangke rumiyin. Pindang itu setahu saya adalah ikan asin, nah, ikan laut yang diasinkan. Itu namanya pindang. Saya masih ingat bahwa kalau di Jawa yang namanya ikan pindang itu berada dikemas dalam kotak dari bambu. Nah, itu kotak-kotak dari bambu gitu. Bahkan itu yang betul-betul terjadi. Jadi dados nalika kula tasih anyar-anyaran wonten Balikpapan, ketika saya masih baru-baru di Balikpapan, saya nderek Kang Mas kula, saya ngenger kakak. Nah, suatu saat diberi tugas apa? Merebus ikan. Jadi kami mau goreng ikan tapi prosesnya harus direbus dulu agar lemaknya berkurang. Direbus dulu, baru nanti setelah dari rebusan itu, setelah direbus kemudian digoreng. Nah, saya rebus, saya tahu bumbunya. Di antaranya adalah serai, jahe. Nah, kecuali satu yang saya enggak kasih. Saya masih ingat ikannya ikan layang. Jadi sama saudara ipar saya, begitu sudah digoreng, loh, kok ikannya kok enggak asin? Enggak dikasih garam ya? Loh, buat apa dikasih garam? Kan sudah asin. Saestu yakin kalau saya tidak ke Balikpapan, saya tidak tahu bahwa ikan laut yang masih segar itu tidak asin. Setahu saya orang Klaten yang namanya ikan laut ya mesti asin. Swear itu terjadi. Jadi saya jadi bahan tertawaan satu rumah. Jadi sejak itu saya ingat-ingat betul bahwa nggodok ikan laut, merebus ikan laut harus, kalau ingin asin ya harus diberi garam. Aduh, yeah. Nah, lajeng ini tapi kenapa masalahnya kok keluaknya kok jadi bumbu pindang? Setahu saya bumbu pindang itu bukan keluak, tapi rawon yang pakai keluak. Ya, kita harus maklum karena mungkin ini terikat
dengan guru lagu, yaitu harus pastibo nglegeno atau pastibo o atau a sama saja. Kalau rawon berarti taling tarung, salah. Nah, pramila mbok menawi pertimbanganipun menika. Lajeng pupuh kaping sekawan, wong sedulur nadyan sanak dipun rukun. Aja nganti pisah ing samubarang karsane, padha rukun dinulu teka prayoga. Wong sedulur sesama saudara sanadyan sanak dipun rukun. Sanak itu sebetulnya bukan keluarga. Sanak itu sudah termasuk nak dulur, sepupu dan sebagainya. Termasuk keluarga tapi sebetulnya sudah generasi kedua atau ya itu. Tapi dipun rukun, harus rukun, dan itu yang terjadi di desa. Di desa saya sebetulnya dengan kakak saya yang saya ngengeri di Balikpapan itu bukan kakak kandung, tapi kakak nak dulur. Tapi walaupun kakak sepupu, hubungan persaudaraan masih sangat erat. Ya. Ojo nganti pisah, jangan sampai terpisah. Ing samubarang karsane dalam segala hal. Podo rukun dinulu teko prayoga. Semuanya bila rukun maka akan terlihat bagus. Ya. Rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah. Nah. Pindhanipun ngaten. Ya, dening Gusti Allah kita menika dipun paringi driji. Driji menika finger. Jari. Nah. Dipun paringi driji menika gangsal. Dipun paringi driji gangsal. Nah, menika umpami mendhet barang ingkang abot namung ngangge driji setunggal mboten saged. Driji kalih mboten kiyat. Driji tiga kirang kiyat. Driji sekawan kirang sempurna. Sempurnanipun driji gangsal. Nah, dados ngangkat mendhet njunjung menika driji sekawan. Rukun. Nah, mongko driji menika nggih wonten merinipun pernah iri-irian. Mosok jari iri-irian? Iya. Jari kan kondisinya enggak sama. Ada yang besar, ada yang panjang, ada yang kecil. Nah, itu iri-irian. Ceritanya piye? Mengkirian nggih. Ceritanya nanti dulu. Ya, nanti saya ceritakan ceritanya si jari yang iri dengan sesama saudaranya. Kula lajengaken menika pupuh gangsal 6 badhe kula aturaken. Pocong cengkok pocong wuyung ketawang pocong wuyung menika anggitanipun saking Kinarta Sabda. Abot enteng wong duwe sanak sedulur enteng ngeyen pisah pikiretan dadi siji abotipun lamun pian tuing karsa luwe abot wong duwe sanak sedulur citos tanding ngira yen kolong barang pikir kacek
lan wong kang tan sugih sana. Abot enteng wong duwe sanak sadulur, enteng yen pisah pikire tan dadi siji, abote lamun biyantu ing karsa. Abot enteng wong duwe sanak sadulur. Orang yang mempunyai sanak sedulur, mempunyai saudara yang banyak itu ya abot ya enteng. Artinya apa? Ya ada suka dukanya. Entengnya yang pisah. Ya sukanya enteng, ringannya. Ya saya artikan apa adanya. Jadi ringannya. Ringannya itu kalau pisah. Ing pikire tan dadi siji. Kalau terpisah, maka kita pikire cara memikirnya tidak menjadi satu. Abote lamun biyantu ing karsa, beratnya kalau membantu kehendak. Nah, ini diperjelas di pupuh yang ke-6. Luwih abot wong duwe sanak sedulur jitus tandingira. Yen golong sabarang pikir kacek uga lan wong kang tan sugih sanak. Luwih abot wong duwe sanak sedulur, lebih berat orang yang mempunyai sanak saudara. Jitus tandingira, jitus itu siji satus. Dari orang petingan, orang pilihan. Ya tidak semua orang artinya tidak semua orang sama itu. Nah, jitus tandingira. Yen golong sabarang pikir, kalau pemikirannya itu jadi satu atau dalam satu kehendak, dalam satu karsa, kacek uga lan wong kang tan sugih sanak, maka berbeda dengan orang yang tidak mempunyai sanak saudara. Nggih. Menika salajengipun pupuh ingkang pungkasan, nggih dalu menika kula ngaturaken pupuh setunggal ngantos dumugi pupuh 7. Lamun bener lan pinter momong ngipun kangki nawe tuwa aja nganggo abot sisih dipun padha pamengkune mringsan tono jebul kae sing dak anti-anti wis teka mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju ngeget lati esme merati mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem amulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem tias jatmi nggih Kamas Bayu sengaja pupuh ingkang angka 7 pupuh pungkasan kula inggahaken dhateng lelagon Mari Kangen karyanipun Kinarto Sabda. Lamun bener lan pinter pamomongipun kang ginawi tuwa aja nganggo abot sisih.
dipun padha pamengkune mring Sentana. Lamun bener lan pinter pamomongipun, lamun bila bener benar lan pinter dan pintar pamomongipun mengasuhnya. Jadi bila benar dan pintar mengasuhnya, kang ginawe tuwa, siapapun yang dituakan, jadi saudara yang lebih tua, ojo nganggo abot sisih, jangan pilih kasih, harus adil. Ojo mban cinde, mban siladan. Cinde itu apa? Cinde itu jenis dari selendang, jenis dari kain. Yang satu apa? Siladan. Siladan itu ya bekas orang menyiangi bambu, jadi serpian-serpian kulit bambu yang sangat tajam, itu namanya siladan. Nah, jadi yang satu dienak-enakkan, yang satu tidak dienak-enakke. Boso apa to kuwi? Dienak-enakkan. Lah aku dipenakke lho. Saya dienakkan lho. Padahal penak itu sebetulnya berbeda dengan enak. Kalau enak itu bisa dirasakan dengan lidah. Piye? Gedang goreng enak apa ora? Nah, piye sotone enak apa ora? Itu kata yang tepat, enak. Tapi kalau kepenak itu nganggo rasa. Jadi nganggo rasa. Dan rasa itu susah. Rasa itu susah. Karena apa? Kadang-kadang begini, jane ora penak, ning dipenak-penakke. Sebetulnya kita tidak nyaman, tapi dinyaman-nyamankan. Ya. Karena dirasa itu. Nah, dipun padha pamengkune mring Sentana. Jadi harus sama dalam memimpin, dalam mengasuh. Jangan sampai dibeda-bedakan. Nggih, Mas Bayu. Mengkaten kala wau Sekar Pucung saking buku Wulang Reh karya anggitanipun ingkang sinuwun Kanjeng Sunan. Nah, sanes Sultan tapi nang Sunan. Ingkang sinuwun Kanjeng Sunan Pakubuwana kaping sekawan ing Kraton Surakarta Hadiningrat. Nah, Hadiningrat menika wonten kalih. Surakarta Hadiningrat kaliyan Ngayogyakarta Hadiningrat. Nggih. Kalau wingi kula dipun takeni kalian kanca takenipun prasaja. Nek acara, acara. Terus nek wong arep duwe gawe, kuwi urut-urutane piye? Walah. Nek urutane nggih tengen Badukun iki mesti diurut niku. Nah, urutane. Nah, ada Jawi ingkang jangkep, ada Jawi ingkang jangkep menika biasanipun wonten umpaminipun dipun wiwiti adicara rubukan. Nah, rubukan lajeng siraman midodareni. Nah, siraman midodareni menika biasanipun ngiras lamaran. Lajeng wonten akad nikah utawi ijab kabul. Lajeng panggih wonten panggih, lajeng wonten sepasaran. Nah, sepasaran manten, sanes sepasaran bayi. Menika menawi kangge manten. Lah mangke umpaminipun manten sampun dipun paringi ngandhut pasyaning Gusti, dipun paringi dipun titipi momongan, mila lajeng wonten adicara 3 wulanan. Nah, wonten 3 wulanan, lajeng wonten tingkepan, lajeng mangke lairan, sepasaran, selapanan, tedak siti. Nah, tedak siti, lajeng setahunan, sunatan. Nah, nek sampun sunatan, lah ampun wangsul malih mengki dados manten. Dados manten nggih acaranipun rubukan malih. Lah sak menika rubukan menika menapa? Rubukan menika parpatan
utawi rapat. Nah, menawi cara Klaten naminipun Kumbakarnan. Kumbakarnan menika dipun pendet saking tokoh wayang Kumbakarna. Kenapa pilihannya kok Kumbakarna? Ya, maka bayangan kita bahwa dinamakan Kumbakarnan atau Kumbakarna karena ketika itu Kumbakarna disuruh oleh Rahwana kakaknya untuk maju ke medan perang. Nah, untuk maju ke medan perang. Jadi maka rubukan atau Kumbakarnan menika parpatan atau rapat yang mengumpulkan sanak saudara, handai tolan, tetangga, kemudian pemangku hajat atau yang punya rumah itu berhubung ora bisa merantasi dewi karena tidak bisa melakukan dengan seorang diri, maka minta tolong. Nah, minta sraya nyuwun dana tenaga donga lan iguh pratikel. Dados nyuwun pambiyantu tenaga donga lan iguh pratikel, minta bantuan tenaga, doa dan nasihat. Iguh pratikel itu nasihat. Nah, kemudian siraman itu dilakukan siraman calon manten. Lah barang nggo slametan. Nah, slametan nggih monggo, slametan. Menika jenenge wong Jawa. Slametan kondangan nggih saged kirim doa untuk arwah. Nah, arwah leluhur maksudnya nggih. Siraman lajeng midodareni. Midodareni itu adalah malam sebelum akad nikah atau malam sebelum temu. Kalau di daerah timur, daerah Jawa Timur ada yang menyebutnya manggulan. Manggulan. Nah, biasanya midodareni itu jadi satu ngiras pantes apa lamaran. Lamaran itu midodareni itu pihak calon pengantin putri kedatangan calon pengantin kakung dan keluarganya. Jadi pak mboke manten lanang, calon manten lanange adalah sak keluargane Pak Dibudi, Mbah Simbah, Pak Lik dan sebagainya, tonggo tepale, Pak RT, Pak Lurah. Sisan diundangi. Nah, itu berkunjung. Tujuannya apa? Biasanya mengantarkan tali asih atau seseran. Nah, kalau orang di sini menyebutnya seseran. Nah, kemudian apakah bisa bertemu dengan calon manten? Oh, sorry. Acara midodareni itu dilakukan tidak di dalam rumah, tidak di ruang tamu. Di mana? Di teras, di halaman. Nah, di halaman. Nanti setelah acara serah panampi sudah selesai, artinya maksud kedatangan dan tanggapan sudah selesai, maka seluruh rombongan dari calon pengantin kakung dipersilahkan masuk ke rumah untuk dahar. Nah, dahar itu masuk ke rumah itu sekaligus untuk tilik. Nah, tilik menjenguk calon pengantin putri yang sudah berada di dalam kamar atau berada di dalam rumah. Larak ketemu karo calon manten lanang mangke rumiyin ingkang mlebet menika bapak ibunipun calon manten kakung kalian keluarga. Sedangkan lah wondene calon pengantin kakung menika dipun tahan. Loh, ditahan polisi? Mboten, dipun tahan wonten Jawi. Nah, mboten pikantuk mlebet. Dipun kancani bapakipun calon pengantin putri. Nah, dados mboten panggih, mboten saged pinanggih maksudipun. Lajeng akad nikah, lah menika unsur agama. Nggih, kadang-kadang menawi muslim nggih akad nikah, menawi non muslim, menawi Kristen no Katolik nggih pemberkatan. Lajeng wonten panggih menika temu manten. Dipun lajengaken
wonten sepasaran manten. Nah, sepasaran manten itu ganti kunjungan dari pihak manten perempuan ke pihak manten laki-laki, sekaligus yang pihak manten laki-laki diadakan acara ngunduh manten. Wah, akeh banget ngentake bergudeng. Niki rak acara menawi acara wutuh ngaten menika. Kalau acara lengkap seperti ini. Nah, kembali lagi pergeseran zaman, perkembangan zaman, akhirnya orang hanya memilih pada poin-poin tertentu yang dianggap penting. Misalnya panggih, atau bila perlu siraman dulu baru kemudian panggih. Nah, itulah monggo mawon. Nah, baru kemudian ada setelah nanti pengantin sudah resmi jadi suami istri, dan akhirnya kemudian sang ibu mengandung, ada acara 3 bulan, tingkepan 7 bulan, baru kemudian lahir sepasaran. Sepasar itu 7 hari. Ngapunten, sepasar kok 7 hari? Sepasar niku gangsal dinten 5 hari. Karena apa? Pasaran niku rak namung gangsal, paing pon wage kliwon. Dados sepasar menika 5 hari. Nah, lajeng selapan menika 3 dasa gangsal dinten. Lajeng wonten tedak siti menika lare ingkang wiwit melampah, wiwit adek-adek antep menika latihan melaku, belajar melaku. Kadang-kadang sok melaku untuk tolong jangka tiba mak brok. Nah, bapak ora nulung malah guyu. Nah, lajeng wonten setahunan, tetes lari sampun genep setahun, lajeng wonten sunatan utawi tetesan. Nah, menika acara Jawi ingkang sampun dipun tindakaken, sampun populer dipun tindakaken dening para keluarga. Jika Mas Bayu badhe nglajengaken jas merah. Minggu lalu saya menceritakan Raden Mas Said. Yang saya ceritakan adalah ayahanda Raden Mas Said itu nggih wonten tamu ingkang rawuh kula tampi rumiyin. Wasiat kula wilujeng dalu. Wilujeng dalu Pak Momon, alhamdulillah. Das pundi pawartosipun? Sehat, Pak. Alhamdulillah nggih. Nggih. Nggih wonten titip, Pak. Nggih saking Pak Jumar. Oh. Gagal bulan Gang Buntu nih. Oh, Pak Jumar Gang Buntu nggih. Rode sasat ngenteni tim bule apa Sileme Perahu Gabus nggih. Lan tim bule Watu Hitam. Oh, nggih. Mboten ngira enten udan salah mongso. Nggih. Nggih. Lajeng niki titipane kangge Mbah Sukar Gunung Malang. Nggih. Nah niku terose tuna satak bati sanak niku napa Pak? Tuna satak bati sanak nggih, bati sanak nggih. Terjemahan Pak atur kula. Nggih, matur nuwun. Nggih, sami-sami mboten wonten lepatipun nggih. Matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, menika Bapak Momon Jalan Borobudur. Nah. Menika nalika Mbah Renggo tasih siaran, Bapak Mon menika wonten julukanipun Ki Juru Titip. Kok juru titip. Nah, sing nitipi wong akeh banget nggih. Saking Pak Jumar ingkang wonten Juragan napa? Terang Bulan Gang Buntu. Sileme Perahu Gabus timbule Watu Hitam. Lajeng wonten udan salah mongso. Lajeng menika Mbah Sukar saking Gunung Malang, tuna satak bati sanak nggih. Ngenteni sileme Perahu Gabus timbule Watu Hitam. Menika tegesipun bab ingkang lengkara kedadosanipun. Hil yang mustahil.
hal yang mustahil. Nah nggih niku hal yang mustahil. Pun aing niku pun angel kelakone. Sebab menapa? Perahu gabus menika enteng sangat. Perahu, jadi ada perahu, ada mainan yang berupa kapal-kapalan atau perahu yang terbuat dari styrofoam gabus. Lah perahu yang dari styrofoam kok suruh tenggelam itu loh. Ya nggak bisa. Karena apa? Berat jenis styrofoam lebih ringan, lebih kecil daripada berat jenis air. Nah, hukum Newton nggih, kados Newton niki nggih. Hukum Newton itu menyebutkan benda itu bisa tenggelam asalkan berat jenis benda lebih besar daripada berat jenis air. Nah, ini nek mboten kalian itu IPA semester kali ini. Bahan kuliah kelingan bahan kuliah kepungkur nggih. IPA semester kali ini. Nah, sedangkan sambungane timbule watu hitam. Watu hitam niko batu yang berwarna hitam, yang terkenal dengan batu yang sangat keras. Oh sangat keras apa tahu ngeletak apa piye? Mboten nggih. Mosok buktene kudu dikeletak. Eman-eman untune nggih. Jadi perahu gabus, perahu styrofoam harus tenggelam, sedangkan batu hitam di dasar sungai harus muncul. Ayo angel kelakone. Angel kelakone. Nggih. Sangat susah akan terjadi. Sedangkan untuk benda seberat telur itu kan mengapung. Untuk membuat melayang, melayang loh. Berarti berada di tengah, tidak di atas, tidak di bawah. Untuk membuat melayang itu air harus dicampur dengan garam dan dilarutkan. Baru kemudian telur bisa melayang. Lah kok iki watu hitam, watu padas kon timbul. Nah, padahal itu sering terdengar, memang sering terdengar. Kapan itu diucapkan? Paling enggak 2 kali. Oh, paling enggak sih 2 kali itu kapan? Yang pertama itu adalah Guntoroyono, ketika zaman Guntoroyono. Yang kedua ketika Gatotkaca lahir. Nah, kok zaman Guntoroyono? Ya zaman Guntoroyono Ratu Buto Prabu Niwata Kawaca dengan Badal Wakil. Nah, Badal Wakil itu tembung saroja lho. Iya, tembung saroja. Badal Wakil, bukan badan wakil. Badal Wakil. Karena badal itu artinya wakil. Nah, contohnya, mohon maaf, saya hanya sekedar cerita. Saya tidak bisa mengumrohkan ibu saya karena saya sudah mengumrohkan bapak saya, ya, tenaga saya tidak mampu, maka saya untuk ibu saya dibadalkan, saya serahkan kepada muntawir, kepada gaidnya, kepada ustadznya. Nah, dibadalkan itu artinya diwakilkan. Nah, menika dados badal wakil. Jadi ketika Prabu Niwata Kawaca itu minta bidadari Betari Suprobo dengan badal wakil yaitu Patih Mamang Murka, para dewa kalah. Maka untuk mengulur-ulur waktu dan meredam suasana sementara dewa akan mencari jago, Bathara Narada memberitahu Patih Mamang Murka, Patih Mamang Murka, lamaranmu ditampa dening dewa. Ning ngentenono besok yen dauping pinanganten kuwi ngentenono yen besok ana sileming prau gabus timbule watu hitam. Nah, ya artinya ya enggak mungkin. Nah, yang kedua kapan? Yang kedua ketika Gatotkaca lahir. Ketika Prabu Kala Pracona, raja dari Guwa Kiskendha. Kiskendha Pura kok Guwa Kiskendha. Bedane apa? Bedane nek Guwa Kiskendha ki kratone Sugriwa. Nek Kiskendha Pura, nah itu dari kratone Prabu Kala Pracona. Berdasarkan
dengan badal wakil patih Sekipu, nah, itu dewa juga kalah. Nah untuk ngulur waktu dijanjeni temuning manten ngentenono sileming prau gabus timbuli watu hitam. Sementara itu dewa golek jago. Nah pinter toh dewa, pinter. Nek ora pinter ora dadi dewa. Ya ngono ta ya Madipati. Mbuh, malah mbuh. Aduh kok paman. Nah itu yang tentang sileme prau gabus. Nggih. Lajeng wonten udan salah mangsa. Udan salah mangsa, udan menika hujan, salah mangsa ya salah musim. Udan salah mangsa menika tegesipun udan ingkang dawahipun sanes mangsanipun. Dadi sanes mangsanipun. Wong menika kedahipun mangsa menika mangsa ketiga. Lah kok udan sing kudune rendeng malah dadi ketiga mergo ora ana udan. Apa itu terjadi? Ya terjadi saat ini. Mengapa itu terjadi? Karena ozon sudah lubang, atmosfer sudah lubang, lapisan-lapisan ozon banyak berkurang. Apa yang menyebabkannya? Asap. Mulane aja ngerokok. Boleh. Wandamu kaya ngono kok ngajari wong aja ngerokok. Awake dhewe nglinting ngono kok. Lah, bukan maksudnya adalah asap dalam skala besar, asap-asap pabrik, asap-asap industri, asap knalpot rokok, ya termasuk asap rokok barang, asap knalpot motor, ya itu. Polusi itu yang menyebabkan kemudian terjadinya lapisan ozon berkurang. Nah, itu udan salah mangsa. Secara kronologi, lapisan ozon itu adalah lapisan yang melapisi bumi dari sengatan sinar matahari. Jadi karena sudah tipis, sudah bolong, sinar matahari langsung nembus ke bumi, mboten wonten ingkang ngaling-alingi. Mongko li jane. Niku jane cocoke kali Mbah Gesang niku. Lah kok saged neng gunung tak yen mendung tak aling-alingi caping gunung. Lah niku malah tekan caping gunung. Apa akibatnya? Akibatnya sinar matahari langsung ke arah bumi. Yang paling menderita mana? Yang paling menderita adalah daerah kutub. Kutub itu volume es yang mencair lebih banyak. Menyebabkan apa? Permukaan air naik. Itulah kenapa nun sewu saya hanya nirok KTP ya. Ada ahli yang menyatakan bahwa Jakarta terancam kelelep. Ya memang masuk akal karena tiap tahun air laut itu naik. Tiap tahun air laut naik. Padahal Jakarta itu lepeba. Lepeba itu adalah negara atau kota di bawah laut. Artinya permukaan tanah dengan laut, tinggi lautnya. Nah, itulah kenapa yang maksudnya udan salah mangsa. Lajeng pundhutanipun Mbah Sukar ingkang wonten Gunung Malang, tuna satak badhi sanak. Nggih, Mas Bayu. Tahun 93 saya dengar sendiri artinya apa? Kalimat tuna satak badhi sanak. Ketika itu almarhum Mbah Gondo Darman, Mbah Ki Sudarman Gondo Darsono, Ki Sudarman Gondo Darsono ingkang bidal wonten Gedung Banteng Sragen pas gerah dipun rawat wonten ing Panti Waluya Ngayogyakarta. Kleresan kula pas wangsul teng Jawi, kula sowan teng dalemipun Mbah Darman mboten wonten kabar dipun rawat wonten rumah sakit Panti Waluya. Kula lajeng sowan mriku
Kula sowan mriku wonten ing rumah sakit menika saged pinanggih kalian Mbah Gondo Darman saged sapet jagung. Wah, sapet jagung niku maksudnya ya bisa ngobrol. Tapi saya tahu diri karena kondisi beliau yang perlu istirahat. Maka saya ditanya, siapa nama? Wah, siapa nama? Saka ngendi le? Balikpapan, Mbah. Terus perlumu nyuwun pangestu. Saya mohon doa restu agar saya mendalang dengan baik. Kata beliau, tak pengestoni le, welingku siji, tuna satak badi sanak. Ini, mohon maaf saya kalau ini terus terang saya agak merinding ketika menceritakan ini karena ini betul-betul terjadi. Jadi Mbah Darman itu sambil memegang infusnya, sambil selang sudah terpasang dan sebagainya, oksigen dan sebagainya, tapi beliau masih lenggan, masih nggak mau berubah, masih lenggah. Tuna satak badi sanak le. Tegesipun menapa, Mbah? Satak kuwi duit kuno. Jadi satak menika mata uang zaman dahulu. Badi untung, tuna rugi, sanak sedulur. Karepe piye? Ya walaupun kita rugi uang, tapi kita mendapatkan keuntungan apa? Kita mendapatkan saudara, keuntungan saudara. Dan itu yang lebih hebat. Itu yang lebih ampuh. Karena apa? Dengan orang lain yang kemudian kita kenal, sing maune konco, kenalan, prosesnya kan ada 3. Kenalan, konco, sedulur. Nah ini yang konco yang kemudian sudah koyok sedulur. Nah, konco yang sudah kayak sedulur itu yang susah golekane. Nah, kita artinya ketika saya mendalang, saya diharapkan oleh Mbah Gondo Darman tidak terlalu tidak terlalu saklek dengan harga. Katakanlah. Ini hanya katakanlah. Dalang piro le? 10.000. Wah, duitku mung 9.000. Uang saya cuma 9. Walah nggak jadi. Cari yang lain. Nah, bukan begitu. Tapi walaupun saya dapat sedikit, saya terima. Oke. Nah, karena apa? Dengan kita praktek, dengan kita penyajian servis kita itu merupakan promosi untuk orang lain yang namanya adalah promosi getok tular. Nah, ini sistem marketing yang paling hebat, getok tular. Getok tular itu yang menyebabkan jaringan-jaringan akan menjadi luas. Contohnya, saya ditanggap Pak A. Pak A seneng. Nah, Pak A punya teman saudara namanya Pak B. Bukan hanya saudara, mungkin teman atau mungkin tetangga. Krungu arep nemokke manten, wis kae le, ngundang kae. Nah, apik kae. Apik apa iso kurang. Nah, itu. Ya kembali lagi, tuna satak badi sanak. Nah, pedahe apa? Apa gunanya mendapatkan besar tapi hanya sekali? Mendapatkan banyak tapi hanya sekali. Bar kuwi wis wassalam. Kita nggak ada apa, kita nggak mendapatkan manfaat. Nggih. Menika matur nuwun Mbah Sukar Tuna Satak lajeng Pak Jumar. Nggih, Pak Jumar Gang Buntu ingkang prau gabus kalian udan salah mangsa. Nggih, Kang Mas Bayu, Raden Mas Said. Wah, Raden Mas Said pun kalau wau nggih ketunda kalian pitaken nggih. Masih ada waktu barang 2 alinea. Bab 6. Wingi bab 4. Kok saiki bab 6? Nggih, karena saya melewati 1 bab. Kok dilewati toh? Ini ya karena di sini bab 5 ini ya bab 4 itu amangkurat keempat. Bab 5 ini geger pacinan. Nah, geger pacinan. Saya enggak jelaskan dulu, saya lewati dulu. Tujuan saya adalah ngekspos Raden Mas Said.
ada judul Sinar Jatuh di Daerah Razia. Waladara. Situasi keamanan di Kerajaan Mataram mulai terasa kurang baik. Kondisi tidak aman dan khawatir akan terjadi sesuatu terhadap adik-adiknya. Maka Raden Mas Said memutuskan untuk pindah dari lingkungan istana. Raden Surodiwongso menyarankan untuk pindah ke Desa Nglaroh. Kepindahan Raden Mas Said tahun 1741 ke Desa Nglaroh diikuti oleh Raden Sutowijoyo, Raden Surodiwongso, neneknya Raden Ayu Sumonarso atau Raden Ayu Sepuh atau Raden Ayu Kulon yang berasal dari Desa Geblogan, Tanah Lor Wonogiri. Jadi Nglaroh itu lokasinya di Wonogiri. Serta 18 pemuda Kartosuro yang sangat setia kepadanya. Di Nglaroh, Raden Mas Said mendapat simpati masyarakat, pengikutnya bertambah. Pengikutnya bertambah banyak. Dan pasukan inti mempunyai gelar nama depan yaitu dengan kata Joyo. Contohnya adalah Joyo Penantang, Joyo Pamenang, Joyo Prawiro, Joyo Sumpeno, Joyo Jumpeno, dan sebagainya. Di Nglaroh, Raden Mas Said beserta pengikutnya melakukan latihan perang. Mereka tidak hanya latihan ulah kanuragan dan taktik perang, mereka juga belajar mengaji, dilatih mental dan topo broto. Siang hari melakukan latihan perang, malam hari mereka mendapatkan wejangan dan gemblengan batin yang diberikan oleh para kiai, diantaranya Kiai Nuriman Mudin Nglaroh. Nah, jadi Kiai Nuriman itu adalah Mudin Nglaroh. Mudin itu apa toh? Mudin itu pembantu lurah untuk urusan keagamaan, itu namanya mudin. Kalau pembantu lurah untuk urusan administrasi namanya Pak Carik atau Carik. Pembantu lurah untuk bagian umum namanya bayan. Nah, ada bayan. Pembantu lurah untuk urusan irigasi pengairan namanya ulu-ulu. Pembantu lurah untuk urusan keamanan Jogoboyo. Nah, ini kok wonten perangan pun piyambak. Yeah. Gemblengan jiwa raga ini membuat para pasukan perang semakin bersemangat. Nah. Pada suatu malam, ada seorang penduduk Nglaroh sedang melangsungkan hajatan, menggelar wayang kulit semalam suntuk. Raden Mas Said menonton dari kejauhan. Tiba-tiba ia melihat sebuah sinar dari langit jatuh ke bawah. Raden Mas Said memperhatikan sinar itu dan mengikutinya. Sandilalah iya apa? Kebetulan sinar itu jatuh mengenai paha seorang gadis yang sedang tidur saat menonton pertunjukan wayang. Loh, nonton wayang kok turu toh? Nah itu. Raden Mas Said memperhatikan sekeliling, ada banyak gadis menonton pertunjukan ini, tidak satu pun tersadar. Mereka semua tidur pulas. Dan sinar itu diperhatikannya jatuh pada seorang gadis yang tersingkap kainnya. Dengan hati-hati Raden Mas Said mendekati gadis itu. Beliau menyobek sedikit kainnya, menutupkan kembali kepada gadis yang terlelap itu. Lalu dengan hati-hati pula Raden Mas Said meninggalkan mereka kembali. Paginya Raden Mas Said berbisik pada seorang pengikutnya agar semua gadis harus dikumpulkan. Setelah berkumpul, dipanggillah gadis yang kainnya sobek. Jadi ternyata gadis yang mendapat cahaya tadi disobek kainnya oleh Raden Mas Said. Karena gadis yang disobek kainnya itu akan dijadikan pendamping hidup dari Raden Mas Said. Siapakah gadis itu? Bagaimana ceritanya? Insya Allah minggu ngajeng. Nggih Mas Bayu, cekap semanten rumiyin adicara wasiat kuno menawi wonten lepat saking kula kitata carita menawi wonten rezipun saking Gusti Allah. Kula sekadar ngaturaken akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.